Aphrangsi Pai Production ahin pen non nangkeleji tarik 25 si full album longponpo. Album amen lake Pirbi Angbong Nangpenne, cheparjan abangphu abangphi amen akehai Arun Engleng, Jurmi Rongpharpi, camera person lake akehai Sriram Hanse, director akehai Bimor Bey, music lake Ase Studio, lapen singer mate kelun abangphu lake akehai Bimor Bey lapen editing abangphu akehai Sriram Hanse. Labangso a-channel humri damde atum anta humri bompo pusi ning chethelo lapen like, comment, subscribe dunpo pusi nelitum pherangke abitung along birta nangpale. News Desk Report, North East Inglong News. Nangpenne angbong ke singve kachingsame, Pirbi Angbong Nangpenne. Nangpenne angbong ke singve kachingsame, Pirbi Angbong Nangpenne.